Yoo, assalamu alaikum. NPP group for KMC, ali baadiŋmaa le mu Ousainou Bai Sankare. Yoo, bii n na diyaamoo te wara la baake. Yoo, last week ŋa audio meŋ bondi, meŋ keta about Fafa Ceesay la kuwo ɲiŋ. Yoo, alhamdulillahi, mennu be jaŋ forumoo ɲiŋ kono, doolu be jee le, tooɲaa foolaalu le mu i ti, doolu fanaŋ be jee, sulu saajimaalu le mu i ti. Yoo, bari i ye a loŋ n maŋ moo too fo jee, n diyaamuta le doroŋ ŋa n na update le ke. Bon, nte la update a mu ko komi alimaamoo niŋ a be kutuboo karaŋ kaŋ jaamaŋo kono. Niŋ luŋ meŋ to niŋ a dunta jeenilaa la kiisaa kono, niŋ meŋ mu jeenilaa ti, a be a toora la le. Niŋ a dunta suuɲaarilaa la kuwo to, niŋ meŋ mu suuɲaarilaa ti, a be a toora la le. Yoo, bii, kunuŋ ne mu, ŋa moo doo le moyi, dindiŋ doo le mu, i ka a fo a ye, nene maŋ a too fo n na diyaamoo kono, baa hani wo la diyaamoo ɲiŋ faŋo, m buka a too fo, nte ka n na update le dadaa. Yoo, a naata kumoo ɲiŋ address, a ko Alhaji Bambo, a ko nte be ate le la. A ko Friday, ate be taa Facebook Live. Yoo, a ko a be kumoo le fo la nte ma. Yoo, bari n si kuma kiliŋ fo Alhaji Bambo, nte niŋ ite maŋ tara catégorie kiliŋ na. Nte maŋ lafi, nte niŋ ite te diyaamu la ka a fo ko nte niŋ ite be naa pacci pacci la forumoo kono, because niŋ i maŋ ke catégorie kiliŋ ti. Yoo, nte hani n na daajiyo, somandaa juunoo niŋ n wulita n ka daajiyo meŋ bondi, wo le barakata ite ti, wo le faŋo niŋ Ala sutiyata ite ti. That's number one. Number two, mennu faŋo ka i push, you understand? Meŋ ka i push, hani n na sumuna, n na somandaa sumuna jiyo, wo le barakata wolu ti, wo le fanaŋ niŋ Ala sutiyata wolu ti. Yoo, bari Alhaji Bambo, n si kuma kiliŋ fo i ye. Woto i sonta le ko, ŋa kumakaŋo meŋ fo, woto ite sonta le ko n be ite le la, bon nte maŋ ite too fo. Woto i sonta le ko i la daaji koo le mu wo kumakaŋo ɲiŋ ti. Yoo, nte maŋ naa jaŋ ka naa moo kajafi, because nte ŋa a fo i ye, n be sunoo le kono foloo. Bari Alhaji Bambo, nte maŋ ite too fo. Nte ŋa n na update le ke, bari i ko i be taa Facebook Live ke la. No problem. Bari ŋa a loŋ ne ko mennu be push kaŋ nte kaŋ, i be dundi kaŋ jahannaba le kono. Number one, nte maŋ tara silandi moo la ɲiŋ bankoo kaŋ. You understand? Nte n be n na fansundulaa le kono, nte buka taa sadaamutoo ke, nene maŋ moo daani. Nte buka moo daani de. Anduŋ ite la daaji ka foloo foloo mu daanirilaa le ti. Ite ka tara moolu le daani, i ka sarakuloolu meŋ bee daani, wolu bee la, I have all the record. Wo bee la proof be n bulu le. Number two, meŋ tambita i niŋ Hajjatu Kasaaru teema, meŋ keta i la rawta kuwo ɲiŋ, wo bee be laariŋ n na taabuloo kaŋ ne. Wo boriŋ koolaa, i taata Bubakari Jawara ye, i ye kumakaŋo meŋ fo Bubakari Jawara ye, wo bee be laariŋ n na taabuloo kaŋ ne. Bari a maŋ jari nte ŋa naa ŋa wo bee fo jaŋ. Because nte na daaji koo maŋ ke wo ti pour ka naa respond niŋ breaking news niŋ kiribi karawa, nte la haaju te wo to. You understand? Bari a loŋ ko nte maŋ ite too fo. Bari i la baadiŋolu meŋ be ɲiŋ forumoo kono, walla i la musoo la baadiŋolu meŋ be jaŋ, i ye i dandari la. Mennu ka i push, mennu ka i push, i be dundi kaŋ jahannaba dimbaa le kono, i be i la character tiɲaa la. N maŋ lafi i ye ke daadi kamaa ti duniyaa kono. Mennu ye nte maa bii, wolu bee taa tiɲaata le. Meŋ foloo foloo, foloo foloo ye mennu maa, nte buka moo tooɲi de. Bari niŋ i ye n tooɲi, n niŋ i be a wala le, because nte maŋ ite Alhaji Bambo too fo. N maŋ i too fo de. N maŋ i too fo, nte ŋa n na update le dadaa. Anduŋ i ye kumakaŋo ɲiŋ, i ye a sotiyandi ite le la. Because woto i sonta le ko, i la daaji koo le mu, ŋa kumakaŋo meŋ bee fo n na audio kono, woto i sonta le ko, ite Alhaji Bambo la daaji koo le mu wo ti. You understand? Nte Facebook kuwo maŋ affaire soto. Nte n na audio be n bulu le, n na kuwolu be n bulu le. Bari n si i dandari la ko, i niŋ mennu be bembeŋ na, nte maŋ sila moo la. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko, mennu ka ɲiŋ tumbuŋo muta ka a bula i daa kono. Billahi, taa. From national women traffic, n be a bee le maa la. You understand? Because ŋa a loŋ ne ko, i be meŋ debe debe kaŋ, a debe debe kaŋ. N na audio te jamfa la de. N naata le pour ka warning dii i la. Ka i warn. So, moolu be jaŋ ne, meŋ ŋa a loŋ ko i kana a fo ko, haa, Bai Sankare, janniŋ i be ɲiŋ ke la, muŋ ne ye a tinna i maŋ ntelu fo. N si kuma kiliŋ fo i ye. Maimuna Ballo ɲolu mennu ye a loŋ ko i ka i push nte kaŋ. Wolu la fulaŋo nte nte ti. Maimuna Ballo niŋ a mu kitaaboo ti, nte be a karaŋ na le, ŋa a londi. Because janniŋ ite be wuuru la Maimuna Ballo la, janniŋ i be podiŋ podiŋ na, i ye a tara ntelu le ŋa Maimuna Ballo waafu. Kabiriŋ Koyina, ka taa bula fo Kaato. You understand? But atelu le ka a fo National Women Mobilization. Nte buka a fo National Women Mobilization. It's a National Women Transport. Nte ka a kumandi wo le la. You understand? Nte buka saraka daanoo ke de. N buka taa minister yaa le ka a fo ko n daani de. N buka moo daani de. Anduŋ minister kiliŋ te a susoo wulindi jaŋ ka a fo ko Bai Sankare ye a daani jaŋ. You understand? Because ŋa n na daaji koo loŋ ne. Nte maŋ ke wo saramuta diŋo ti. N si wo kuma kiliŋ sita ka a fo i ye. Okay? N maŋ lafi n niŋ i ye problem soto, n maŋ lafi n niŋ i ye misunderstanding soto. N be wo le sika ka a fo i ye. Because niŋ party be tiɲaa kaŋ, ɲiŋ kuu siifaa le ka ke, ɲoo attack le be ke la, aniŋ personal attack, wo le be keriŋ. Nte le ŋa i saaba NPP, nte te kuma fo la i ye. N si i hakkiloo bulandi luŋ meŋ to i naata na meeting doo soto Kolobani, niŋ Musa Dampha ɲolu niŋ Bubacarr Sissoho ɲolu. Wo luŋo le i ye i faŋ tambindi, tambindi jee, wo tumoo i maŋ duŋ NPP faŋo kono. I ko n ɲe ko, i ko i lafita ka i attack, n ko i ye ko ali a bula, ɲiŋ lafita naa la le. Niŋ i ye a je, niŋ i be i la mitinoo ke kaŋ, moo ka naa ka i la mitinoo attend. A be yaayi yaayi la, a lafita kuwo le to, a be naa kaŋ. Kabiriŋ i naata NPP, ɲiŋ mennu ye a loŋ ko i ye solomandiŋo debe, kalindiŋ jee, fo i ye kuŋo bee faraŋ faraŋ, wolu bee be jee le. Yoo, bari nte si kuma kiliŋ ne fo i ye doroŋ, nte maŋ ke i la fulaŋo ti, nte maŋ ke political bouncer ti, n maŋ ke political prostitute ti, i si wo fo n ɲe. You understand? Nte, n ka baluu, ŋa a loŋ ne, n na tooɲaa fo ɲiŋ, nte ka baluu wo le la, nte buka taa, moo buka a fo nte ye ko, haa, audio bondi i ye kaari attack, niŋ i naata doroŋ n be 2000 o dii la, walla n be 3000 dii la, nte ma, wo maŋ ke nte la daajikoo ti. Anduŋ wo le mu ite la daajikoo ti. Ite hani musoo meŋ faŋ, i ye musoo meŋ faŋ futuu, i la futuu musoo faŋ faŋ, ite kali la i niŋ Ala teema ka a fo ko ite faŋo le ye a ɲini i fansuŋ naafuloo la. A bee mu kafuŋ kafuŋ kodoo le ti. I be laariŋ buŋo meŋ faŋ kono, i ka buŋo karoo, niŋ karoo faata i ka laa buŋo meŋ faŋ kono. Meŋ ka a joo, ŋa a bee loŋ ne. I la dabaroo ka bo daameŋ to, nte ŋa a bee loŋ ne. You understand? So, niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, n maŋ lafi n niŋ i ye sele ɲoo kaŋ, n maŋ lafi ŋa naa ŋa kumoo fo i ma, saama, jawoolu be naa, nte buka naa jaŋ ka a fo ko n be moo kajafi la, n be moo fenke la, because nte maŋ ite too fo, ŋa n na opinion le fo. So, n na ɲiŋ opinion, niŋ a ye i toora, woto ite le ye a loŋ, woto i la daajikoo le mu. Kaatu niŋ i ye a je, moo jamaa be ɲiŋ forumoo kono, anduŋ i bee ka breaking news ke le. Moo kiliŋ maŋ naa ka a fo ko n be atelu la. Woto a loŋ ko ŋa i la daajikoo le fo, woto i la daajikoo le mu wo ti. Niŋ i la daajikoo nte, wo maŋ ɲaŋ na ka ite toora. You understand? A sunkanta, i ko ɲiŋ dulaa sunkanta, walla kaari ka sunkaŋ, i ko nte maŋ a ke, woto ite la kuwo le mu wo ti. So, niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, n maŋ lafi n niŋ moo ye jote, nte maŋ haaju be nte la bii, meŋ maŋ ke politiki kuu ti. Kaatu politikoo banta le, sanjaanoo banta le, saayiŋ misikinayaa waatoo siita le. Jamaa, meŋ mu kewo ti la, a be koyi la le, saayiŋ a be loŋ na le, jamaa niŋ jamaa le be baluu la i faŋ yaa. Kaatu niŋ politikoo banta, bon, niŋ breaking news maŋ ke, kodi buka soto. Niŋ breaking news maŋ ke, dépense buka soto. Woto i ɲanta ka i hakkiloo tu wo to baake. So nte be wo le sika la ka a fo i ye. I ye a moyi, saama niŋ a ye jonkoŋo tara sinandiŋ ne. Nte ŋa wo bee fo i ye le. Tiyaakiroo si ɲimi noo le, hani samaa maŋ naa. Yoo, jaatoo si domo noo le, hani samaa maŋ naa. Woto nte la kuwo be wo le ɲaama. Nte si baluu noo le, hani n maŋ taa breaking news la. You understand? Nte guarantee ta le de, nte maŋ tara luwaasi la. N si wo kumoo sika ka a fo i ye, i si i hakkiloo tu nte baake le. N maŋ lafi n niŋ i ye jote, moolu la sawoo be loo la n na, you understand? Ok, ŋa i respect le, ŋa i buuɲaa, bari nte maŋ ite too fo. Bari i ko i be naa la le Friday. Kana bayi de. Yoo, ŋa meŋ dundi i la boxoo kono, wo mu domandiŋo le ti, i ye a loŋ moo samba media kono. Wo mu domandiŋo le ti. Pour i bulu jee. Wo le i ko, i ye a loŋ, wo mu part one le ti. Ŋa meŋ samba i la budgetoo kono, i la boxoo kono. Yoo, bari a loŋ ko i niŋ n be ɲoo la de. No matter what, a keta ɲaa wo ɲaa, nte hani nte be ite buuti la, nte hani a fo la ko bisimilahi. Bon, moo meŋ ka taama komi fooroo musoo. You understand? Ite ko i ka baluu, i buka baluu i la taroo la, ite ka tara yaayi yaayi la moolu le nooma, naafikiyaa niŋ kutunkannayaa, breaking news niŋ breaking news. Politikoo be baŋ kaŋ ne, niŋ i ye poolu yiroo je doroŋ, mbaalu ye jaŋ ne le, mbaalu ye jaŋ ne, kankaŋo be faa kaŋ. Ite maŋ Ala daani, ka a fo ko President Barrow ye feere ke pour i la dindiŋyaa be ɲaameŋ to, i ye taa i la school kaŋ, i ye i la school fees joo, a ye i la school karandi, a ye i karandi, a ye i daaji kandi, comme Yaya Jammeh ka meŋ ke, ka taa moolu karandi, ka i daaji kandi, ka i la palaasoolu yiriwandi. Bari ite ko ayi, ite ko i be a bula la ɲiŋ nonsense kumoolu to, musoolu nooma doroŋ, ka tara video kuntaŋolu fenke la, kuma kuntaŋolu ka tara wuuri la, ka tara fuusoo bondi kaŋ dulaalu bee to, nte maŋ ke wo moo siifaa ti. Nte niŋ i maŋ ke catégorie kiliŋ ti, hani n na samato siŋo, wo le fisata ite ti. You understand? Nte la one day job, wo te ite sii la jaŋ, ŋa kuma le sika ka a fo i ye, nte maŋ ke i la fulaŋo ti. You must be careful for me. You understand? Because i dammaa buka breaking news ke jaŋ. You understand? Nte maŋ ke wo dinti de. N si kuma kiliŋ fo i ye. Yoo, n si kuma kiliŋ fo i ye. A loŋ ko i ye kuma wo kuma fo, a be safeeriŋ bulu jaŋ ne. August niŋ n naata Gambia, n be a seneyandi le. N be a seneyandi le. I ye a loŋ nene attack i hakkiloo be a la, Dipa Kunda. Kabiriŋ ŋa i attack i ye kumakaŋo meŋ fo, Solo Sandeng na kuwo ɲiŋ. Solo Sandeng la kuwo ɲiŋ, ŋa i attack wo la, i ye muŋ ne fo n ɲe? I ko haa, moolu le ye i bula a la. Anduŋ mennu ye i bula a la, i ye wolu bee la too dii la naŋ. Anduŋ wolu bee, niŋ a duuta mennu, wolu bee too fo la one by one. Because kabiriŋ i hakkiloo be a la, anduŋ I have witness, That day, Malik Asia Touré was there, and another people, wolu bee be jee le, i be kumakaŋolu meŋ fo la, moo maŋ kanoo bula i daa kono, i faŋo le ka a bee expliquer. I ka a je ko Solo Sandeng la risitoo ɲiŋ, moo le ye a dii ite la, m maŋ a jiimu. Bari a maŋ jari ŋa wo maarii too fo foloo. M be naa la ŋa wo bee saata. I ko a maarii ko niŋ i ye a publish, a be 20,000 dollars dii la i la. So, wo ye a loŋ, a loŋ ko ite ka baluu ɲiŋ naafikiyaa, niŋ ite moo respond doroŋ, i ka kodoo le dii i la, nte maŋ ke moo siifaa ti. N si wo kuma sika ka a fo i ye. I hakkiloo tu baake, nte te naa jaŋ koteŋ ka i jaabi in mot. You understand? I la Facebook programme bee ke fo i paree. Niŋ i pareeta, i be nte fanaŋ loŋ na le jumaa le mu ite ti. Nte ŋa i loŋ ne fo i la larandaa kotoo. I ye a moyi, hani i la kulli luŋo, kuroo meŋ santa jee. You understand? Bon, i faamaa maŋ kodi faŋo soto pour que hani saajio faŋo faa pour que i la i kulli. You understand? Wolu bee be m bulu jaŋ ne. Nte maŋ tara, Barrow maŋ koridaa dii nte la le ka a fo ko taa luwaasoo la ka taa moolu respond, moo buka dapaasoo dii nte la le ka a fo ko niŋ i ye naa, niŋ i ye m maa doroŋ i ye naa respond ke. M be kuma kiliŋ sika ka a fo i ye. I ye a moyi, nte buka daaniri ke de. I ye muŋ bee daani, a bee be m bulu jaŋ ne. I have sarakuloo, sarakuloo bee be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye daaniroo ke a ye. I ka a fo n ye le. Fo i ye kaari loŋ ne baŋ, n ka a fo ko haa. Yoo. N si kuma kiliŋ sika ka a fo i ye. Yoo. I be i la talabu talabu diyaamoo la, i la talabu talabu diyaamoo la, i ye nte buruka jee at all, at all. So, m be daŋ na ɲiŋ audio fula dammaŋ ne la. You understand? Okay.